Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál triste ho akontesimentu ba idozu ida ne'ebé hakotu vida iha Notariadu Munisípiu Baucau, tanba de'it forma kleur atu trata dokumentus billete identidade hodi asesu ba direitu. Kestaun ne'e levanta husi deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão, ba jornalista sira iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia dehan relasiona ho kestaun burokrasia iha Ministériu Justisa no Notariadu ne'e la'ós buat foun. Nia hateten kestaun sistema atendimentu la'ós foin akontese iha fulan haat ka lima liubá, kuaze besik tinan ida ona. Nia mós afirma situasaun ne'e loloos fasil atu organiza, maibé agora sai konfuzaun, tanba agora era dijitál no nasaun dezenvolvidu, buat hotu trata liuhusi online. Iha parte ida mós banku, por ezemplu, ita-nia avó sira, ita-nia aman sira ne'ebé iha área rurál liu, tenke mai iha banku atu simu osan. Maibé governu mós bele haree, Ministériu Finansas bele mós haree servisu hamutuk ho banku, para bele oinsá fasilita sistema ida para ita-nia avó sira la presiza mai iha banku atu bele foti sira-nia direitu. Maibé se ou banku mak bele bá, ou sistema. Tanba dala barak mós, liuhusi rua, de rua, plataforma, no forma atu simu sira-nia osan mós, banku tenke iha evidénsia ida. Nune'e mós deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta hateten, kona-ba sistema atu asegura direitu ba inan-aman ka avó sira ne'ebé atu simu subsídiu idozu, sira-nia direitu ne'e labele hasai, maibé iha mekanizmu mak presiza hadi'a. Domingas Soares, STL News.